Чӑваш Ен Правительстви Эллара пӗрлешӗве аталану программине пурнӑҫлама пулӑшӗ. Кун ҫинчен республика ертӳҫи Олег Николаев предприяти ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май палӑртнӑ. «Эллара» пӗрлешӳре производство вӑй-хӑватне ӳстерес, патшалӑх пулӑшӑвӗн мелӗсене анлӑлатас ыйтусене Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министерствин тӗревӗпе пӗрле татса памалла. Ҫак шухӑшпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та килӗшрӗ. Ҫапла майпа малашлӑха утни ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса нумай вӑхӑтлӑх паракан кредитсене промышленноҫ ипотекипе илме май парать. Вӑл пирӗн предприятисене пысӑклатма, ҫӗнӗ проектсем тата ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме пулӑшакан мел, палӑртрӗ Чӑваш Республикин промышленноҫ тата энергетика министрӗ Александр Кондратьев. Пӗрлешӳ регионти промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗ кӳрекен ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса ятарлӑ модуль хута яма палӑртать. Вӑл производствӑн тӗрлӗ тапхӑрӗсене чармасӑр, пӗр вӗҫӗмсӗр ӗҫлӗ. Ҫапла майпа санкци витӗмӗнчен хӑтӑлма май пулмалла. Тӗл пулура «Элара» пӗрлешӗвӗн директорӗ Андрей Углов ҫамрӑксене техника специальноҫне илӗртес тӗллевпе республика шайӗнче хушма ҫӑмӑллӑхсем йӗркелеме те ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков.